Hello, sir. Hello. Sir, ang Swrangchati News and Entertainment Channel wngwi se sir nwng bai kwrwngmani. Belai hambai. Sir, nono to tini ni koktwma o to nono nukha nwng Delhi o. Tei Tipra Motha tei Bubagrani twidulmung bai jeta central government bai agreement wnglaimani accord khailaimani aro nono baithangbo nukha. Sir, tini ni o je accord je signature laimani, mo o signature khlaimani obo Tripura hani laibuma o bomo hai kwtal ba Tripura haste o Tiprasarokni bagwi bobo hai kwtal hamkrai tubui mano, sir? Belai belai hambai Swrangchatino, tei joto Tripura hasteni joto lukurok no hambai. Tinini je accord, je agreement wngmani, laibuma o kaisa itihas mo, chini Tripura hasteni Bharat borshoni obo ekta itihas tongnai. Chini Tiprasarokni bagwi belaino tinini je agreement, belaino chini Tiprasani je hamkraino belaino ang asa khaio chini bororokni bagwi kaham wngnai. Je chini bororokni bagwi je uklok klai tongmani chwng. Chwng agi je chini 70-75 bosoro chini Tiprasarokni no cherjakya tongmani. Tabuk India government chini bororokni bagwi je chini political right, hani right, tei chini rang puisani economic joto kosinawi tini Bharat Sarkar bai tini chini Pradyot ji Bubagra tini agreement sign wngkha chini Tiprasarokni bagwi, chini bororokni bagwi belaino talika kaham mano. Chwng bwskango ei samung khaiwi, ek songe samung khaiwi chini Tiprasarokno teibo agugwi tlangnai. Modi tongo mane, Modi ji tongo mane 100% guarantee tongo. Modi ji hai to mumkin hai, aboino kuno somoi phano kuno sorkar chini Tiprasarokni bagwi uansukya. Modi ji chini bagwi uansugo, North East ni bagwi uansugo, bukung bararokni bagwi uansugo. Chwng jotono sai mano, chini bukung bararokno, chini jonojatirokno bo chwngno belaino chini chwngno gurutto rimani. Aboni bagwino Bharat borshoni jotoni kuchuk sakao chini jonojati kaisa poribarni borok, kaisa ekdom mane tola klaijak poribarni borokno tini Bharat borshoni Rashtrapati o ni jagao achuk rijak. Aboni bagwino Modi ji no belai belai hambai. Tei tini agreement khai tini tongo chini Amit Shah ji tongo, chini Tripura hasteni jotono montri okra Manik Saha ji tongo. Sir, tini kahai historical day o nwng manjagwi manwi bomo hai ma tongkha, sir? Belaino ang ekdom nijino belaino talika kaham hwnwi ang chongo je tini hai historical agreement khai phuru ang niji tongman mani bagwi, moni bagwi joto hasteni lukurokni thani ang belai belai mane dhonnobad janogo ang tini tongman mani bagwi. Bwtwi hai laibuma o tong thanai mo itihas, ei je agreement, aboni bagwino ani bo talika kaham, tei chini Tripura hasteni joto lukurokni asirbad bai tini phaima ma bagwi belaino chini hasteni joto lukurokno bo ang hambai yapharo. Sir, kwbangma jeta tini mane Delhi o jeta accord wngmani je Home Minister Amit Shah tei nini montri Shukla Charan Noatia je Tipra Mothani leadership, Bubagra leadership ba jeta tini mo signature khlaikha. Aboni yagulo kwbangma lukurokni bwkhao kaisa social media ni bisingtwi kwbangma kok swngmung tisai tongkha. Abo wngkha o jeta tini central government bwkhaktwi je accord o signature rwmani jeta o accord o je swijak tongmani abo bai constitutional solution da mankha, Greater Tipraland da mankha, o swngmung tisai tongo, sir. Tini ni o je manmungo, a constitutional solution, a Greater Tipraland ni manmung to tong, sir? O itihas sanai Modi ji tongo mane Modi ji hai to mumkin hai. Yes. Modi ji hai to 100% guarantee hai. 70-75 bosoro kuno sorkar khaimaya. Modi ji khai phunuknai chini bororokni bagwi. Sudu somoir opekha, somoino nasing tongdi, jorano nasing tongdi. Modi ji hai to mumkin hai, Modi ji tongo mane 100% guarantee tongo. Mo 75 bosor je khaimaya, chwng Modi ji khai phunuknai. Chini borok rokni bagwi je accord sign mani, borok onek kisu sanai, onek kisu bengainai. Hai bono mo itihas se kok sanai. Sir, haikhe phainai salo Tipra Motha bai BJP yak kaisa alliance wngmani bwkhak da thangwi tongmani kwlaikha sir, omo lukurokni swngmung. Itihas kok sanai hinwi sakha bwle. Ek songe kam khainai. Chini Maharaj bai chwng ek songe kam khainai. Chwng ek songe kam khaiye chini Tiprasa rokni bagwi. Chwng hamkrai naiyo chini Tiprasa rokno bobisot chwng khai kwlangna nango. Chini Tiprasa rok je jaga chwng uklok klaijak, chwng joto jaga no uklok klaijak. Moni bagwi no Modi ji hai to mumkin hai, Modi ji hai to 100% guarantee hai. Guarantee hai bhai, guarantee hai, Modi ka guarantee hai. Sir, nono bubagra bai thangwi khum rwlaiwi, kwbak laiwi, risa rwlaima bo nukha, sir. Tamoni bagwi tei bahai rwma tongkha, sir? Bubagrano hambai yapharna bagwi ang thangkha. Karon bobo naio Tiprasani bagwi hamari, chwngbo naio Tiprasani bagwi hamari. Aboni bagwi no bobo Tiprasani hamari naima bagwi no bini bono teibo uansukma kaham rithung. Tei bini bwsak chaya hwnwi khwnao, bini bwsak chayani bagwi bono ang Isorni thani prarthana khaio, bono kaham kwrwng khai tongthung hwnwi. Sir. Tei uansukma kaham kubun rithung, tei ek songe kam khailainai, chini Tiprasa rokno kam khailainai, chini Tiprasa rokno agugwi tlangnai. Sir, Tripura bo dino sok painai, sir? Khwna phai tongo, khwna chwng. Khwna mane 3 tarikh o, sir, haini bwle? Khwna phai tongo chwng. Khwnani flight o first prothom Delhi to Agartala prothom flight borok sok painai. Sir, hinkhe aro to yak baksa khlai no norokni bisingo kwthalaimung nukha. Phaimani yagulo hatai kotor thana da, sir? Bo nai nai gana phaimani pore, jodi no Isor jodi no yak soton kha kaiba thangwi mano. Acha. Belai kheno hambai sir, nini nangkukmani jora rwmani bagwi, bwskangni jora o tei kubun nangkukmani kok rw tei sir nwng bai kwrwng gana. Hambai sir. Belai, belai, belai hambai, belai, belai hambai.